Abamenyi kurwase omuchi Onyamira nigo bakwaneire igoro yobokoreri kurwasa barayi babo abo babegetabisi ase mirimo ao asigeka kimia kene ebono ase bali abasangire n'Ensoko TV nigo bakwanera igoro y'echipara chinyagitari nabo iga masomo abo ase bono batebire nigo barachiko batuguta isiko bali mirimo yabo etali endonge ekero kyobochori obonene bole bosio asamagenda ndoje nganarense nabon turansire county yetu no ya Nyamira gogo chikwana no nyagitari ruguru gogo mugaba naronje dia maliogo lakini karakuwa iro murwiro rogo chiko buligi no ne riogo amana biri ko bora tocha sense mono na ase chibara akibara ndubwa chibara chisaligete sana buna bono bwansere barera ali nyango sobono kujimate bare mbe kabisa togwete mbura kara yatu bono toroje ngo twabachorte nda miyake bono baba irangene bono toroje ko chiobochori bono toroje ngabansire ko banga ngweboka boka barakake bono bono muna ntuwa batugwa kachikura asabara ibono mono mane gento tugotaka tutware chibara chingiya tutware chisukuru chingiya asabana bagosoma buya amalyoga tokejinya getari batoroseri chipara buya babeke chi street buya bone bino bintu tugotaka muna ntuwa bana inchirinde biko tokonya twese kwachumura buna chipara ichyo bono ase miaka ene yerire kurutochora barayi baito kurukere sector tofauti kuchakira igavana gochanse chidrainage nchi ase county ete ya Nyamira chipara chisaregete buno yo midata ya pareri ya shivering nyangoso egosoka uchingumbwaria ere pare mbesana bono ndurugo chikochora barayi korengana nechibesa bagotwa chibesa chiro chireta inu mwaka lakini bono ntumate na kitocho kokoro bochori boito ande ntumate abarayi bono tocho chora bagochiko tokorere gasi engia ase county yetu ya Nyamira ekarto koligere in terms of development ase miaka ene ekoera karon koligereria buna baminto bakwane ro yechipara oiso koligeria pika yane ase ngwita bakana ikanyomba ina akong sana na akong mono para ntobugati chibara chinde chiabete getikare egetiboria abantu bakolisia bonare goteba nga ama kora yabarayi baito no ra tokonire othe kuboria barayi baito igangie ko ereko baraisi kotuma easi kubogori umubere kero umuntu akure lakini tiri ko baraisi kugora chi ambulance mubeke chinyagitari chi umuntu kare mo chikurwana